Vean amigos, a esta pieza se le conoce como manífull de carburador, otros lo conocen como gargantilla. Todas las motosierras lo traen de una o de otra forma, pero lo traen. Cuando esta pieza ya está dañada, vamos a escuchar en la máquina que no queda por más que regulemos las agujas, se va a sentir inestable, al acelerar tampoco va a acelerar bien. Entonces esta pieza ya está dañada y hay que reemplazarla. Al reemplazarla ajustamos nuestras agujas y vamos a ver cómo rápidamente queda en baja y al acelerar va a quedar bien la máquina. Ahora, ¿por qué le afecta a la máquina? Bueno, porque interrumpe el tiempo de carburación. Al estar agrietado permite que por ahí fugue gasolina y que también entre aire. Y eso interrumpe el tiempo de la máquina.